Nu, ili necesas. Gi ec estas en la nomo en Esperanto. Necesejoj. Mi pensas ke oni ĉiuj komprenas kial. Espereble vi neniam estis en situacio kie vi devis necesejumi, se ne povis pro manko de necesejo. Kia feka situacio. Trovigis mi en tia feka situacio antaŭ 2 jaroj kiam mi vojaĝis al Francio. Mi kaj kelkaj aliaj lernantoj, kiu studas la francan en lernejo, kune vojaĝis al Toulouse por studi. Bonŝance mia lernejo havis tre suspektindan definon de studi, kaj la semajno kiun ni pasis tie esence estis ferio. Ĉiu usona lernanto estis parigita kun franca lernanto kaj ria familio. Mi pariĝis kun Benoit kaj ni ankoraŭfoje parolas. Kune ni faris ĉion fareblan en Toulouse. Ni iris al muzeoj de arto, les Augustins et les Arbotoires, kaj al alia mojosega muzeo de spaco, Cité d'Espace. Ni ludatis futbalon kun siaj amikoj, kaj mi eĉ vidis sian lernejon. Unu tagon, kiam li estis en lernejo, nek la usona, nek la franca lernejo planis ion por ni, do ili devigis nin butikumi la tutan tagon. Mi koleretis. Jen ni, en fremda lando, plenaja interesaj vidindaĵoj, sed laŭ ambaŭ lernejoj, la vidindaĵo, kiu indis la plej multon de nia tempo estis butikumado. Iel ŝajnis ke la plejparto de la usonaj lernantoj kaj instruistoj ja volis butikumi. Bonŝance estis alia studento, kiu ne tre interesiĝis pri ĝi, do ni rapide aĉetis kelkajn memoraĵojn por niaj familioj kaj sekve kune promenis sur la stratoj de Toulouse. Unue ni trovis vinvendejon, ĉar ŝiaj gepatroj petis ke ŝi aĉetu kaj revenigu vinon francan. Nek mi, nek ŝi havis pli ol 16 jarojn, do se ni ankoraŭ estus en Usono, la afero tute ne estus laŭleĝa. Ni, principe mi, sed ankaŭ ŝi, timis ke la vendisto iel ekscius ke ni estis usonaj, eble pro niaj akĉentoj, aŭ pro niaj pensmanieroj, aŭ pro niaj odoroj? Kaj sekve li malkaŝus sian anecon de internacia polico kaj malliberigus nin. Sed bonŝance tio ne okazis kaj ŝi aĉetis la vinon senprobleme. Mi rimarkis ke mi devis necesejumi, sed la vendejo estis tro eta kaj ne havis necesejon. Maldankon! Ni provis fari tion, kion mi farus se mi estus en Usono. Mi serĉus la rapidmanĝan vendejon McDonaldo, aĉetus la plej etan kaj malmultekostan manĝaĵon, kaj irus al la necesejo. Certe ne la plej multo de homoj en McDonaldo estas tie nur por uzi la necesejon, sed mi pensas ke iri al McDonaldo ĉefe por necesejumi ne estas malofta afero en Usono. Evidente, en Francio tio estas tiel tabua kiel diri ke franca manĝaĵo malbongustas. Ni trovis la McDonaldon, sed mi eksciis ke estos problemoj tuj kiam mi vidis ĝin. En Usono la tuta afero ne gravas, ĉar vendejoj de McDonaldo jam estas aĉaj kaj malpuregaj, do nenio vere povas pli fekigi la konstruaĵon. Ĉi tiu franca McDonaldo aspektis kiel multekosta kaj formala restoracio por riĉuloj. Sed la korpo ne zorgas pri kie oni estas kiam oni devas feki, do mi malgraŭe eniris. Mi unue rigardis necesejen. Estis gardisto antaŭ la necesejo, blokante la enirejon, kvazaŭ necesejoj estus trezorejoj, kiujn oni devas gardi. Evidente, kelkaj fiaj homoj antaŭe provis necesejumi en la neceseja trezorejo. Kia fuŝa ideo! Dank al Dio, ke tiu nobla kaj bonkora gardisto staris tie por nin protekti. Mi prenis mian monujon kaj eligis sufiĉe da mono por aĉeti ion malmultekostan. La sekva problemo estis, ke mi ne plu havis monon. Eble iu ŝtelis mian monon, eble mi iel faligis ĝin, aŭ plej verŝajne eble mi malŝpare elspezis ĝin, kiam mi aĉetis la memoraĵaĵojn, sed la fakto estis, ke mi ne plu havis monon. Des pli malbone, mia amiko elspezis siajn lastajn eŭrojn en la vinvendejo, do mi devis peti la rajton trezorejumi. Saluton! Mi bezonas la Vi devas unue aĉeti ion. Ni foriris kaj provis trovi necesejon publikan. Se ni povus trovi necesejon, kiu ne estas en ia komercejo, mi ne devus aĉeti ian aĉaĵon, kaj teriore mi povus senpage kaj pace necesejumi. Mi espere pensis, ke la urbcentro de Toulouse estis sufiĉe granda por havu publikan necesejon. Ne estis ŝildoj, kiuj kondukas al iaj publikaj necesejoj, sed neniam estas ŝildoj, kiuj kondukas al publikaj necesejoj. Kial? Ĉu la funkcio de publikaj necesejoj ne estas esti uzata?
Kial ili devas esti secretoi? Fine mi trovis publica necesejon kai... Fek. La unua afero pri kiu mi pensis, kiam mi vidis ke tiu publica neceseo ne estis senpaga, krom tio ke mi volis ke unu tagon ĝiaj kreintojn troviĝu en la sama situacio, estis la videoludo Roller Coaster Tycoon. Parentese, tio estas bonega videoludo. Bedaŭrinde, Esperanta versio ne haveblas, sed eble oni povus tion kompreni rigardante la bildojn? Krei amusparkon estas tiom amuza. Oni povas konstrui ondajn fervojojn. Oni povas vendi pluvombrelojn. Blekigi anasojn. Dronigi gastojn. Ho! Mi priparolas ĉi tiun ludon, ĉar oni elektas la prezojn de ĉio, inkluzive de la neceseoj. Mi pensis ke estis kruela ŝerco, ke oni povas ne senpagigi la neceseojn, sed evidente ja estas lokoj en la mondo, kie publikaj neceseoj ne estas senpagaj. Denove, kial? Ĉu neniu vidas la klarajn problemojn, kiam oni forprenas de homoj la rajton feki en neceseo anstataŭ en strato? Mi ŝercas. La neceseo ja estis senpaga. Fakte mi pensas ke ĉiuj tuluzaj publikaj neceseoj estas senpagaj. Mi vere timis ke mi devus pagi, ĉar mi vidis multe da ne senpagaj neceseojn dum antaŭa vojaĝo al Parizo. Bonŝance tuluzanoj komprenas ke aliro al neceseo estas homa rajto. Krom la McDonaldestroj. Fek al ili. Mi finis mian unuan filmeton Esperantan. Dankegon por spekti ĝin, kompreneble. Fakte, kiam mi skribis la tekston por ĉi tiu filmeto, mi iomete esploris pri la historio de nesenpagaj publikaj neceseoj, kaj trovis ke estis granda movado en Usono por forigi ilin. Mi tre fieris lerni ke mia hejmurbo, Chicago, estis la unua urbo en la tuta mondo kiu tute malpermesis ilin. Des pli da kialoj por viziti Chicagon, mi supozas. Ĉiu bona rakonto havas devizon, do jen la devizo. Se vi kelkfoje devas neceseumi, sed volas viziti Francion, vizitu Toulouse-on. Aŭ Chicagon, se la lando ne gravas. Ambaŭ urboj mojosas.